Ayan. Ay. Oh, apay ngagsanay ka. Mayat matibiyag dito'y probinsya, bakit? Awan makunak. Gaputa awan unay ti paggastusan tayo. Ngam, ay, Ngam, anya. ngam nagrigat ti agurnong, bakit? Kabayatan ti panagdakkel dagiti ubing. Ad damat ad dumakdakkel ti gastos. Anya ti kayat mo asawan. Bakit? Anya nga ta no padasan tayo pay laang ti mapan ijay syudad. Ha? Ngamin, manumetten adaras ang nagmula ta itinatang. Ngam isulat ta abang krap. Pagtrabahuan tangarod ijay syudad, no bilang. Makitrabaho akad Uncle James. Siguradong ada trabaho da. Anusak pay laang ti makikonstruksyon. Barang ijay, kat adamot basit maurnong para kadagiti ubing. O sige. Panunutan kan planwan taan na imbag ti maipapan iti dayta, Elmer. Umanugot akon iti singasing mo amapan tayo ijay syudad. Agyaman akno kasta, bakat. Apag iso, umadanin ti bakasyon dagiti ubing. Wen bakat. Kat no bilang tamaya ti pagsapulan ijay, ura ijay danton nga ituloy ti panagadalda. Wen, day tamat lang ti pampanunutak. Hanggang lumapan tayo ijay syudad. Di masapul amang sapul tayo iti boarding house apagyanan tayo. Ah, Diyak kaya ti makipagnaed ka dagiti naganak mo. Amumeten, kanayon anapudot ti ulo ti inam kanyak. Kan maysa, diyak kayaten ang maulit pa'y tikas iti napaspasamak idi apanang tungpa na kanyak. ala. Di ka madanagan. Saan tayo ang makipagnaad kadakwada? Diyak matla kayat mo bilang. Agyaman ak no kasta. Saan mo't ajayad adayok tarik na kadakwada? Pamilyam ida. Nga maawatam ko man no anya ti kayat ko asawan. Oh, hello, Insan Regina. Hello, Insan. Kumusta? Ay na, kastoy lata insan. Bakla lata. Manipod idi aging gaita. Si kakit dimat, Insan. Huh? Ay, wag gayam. Amangan no dapay bakante a boarding house di tapagab-abangam. Ah, sino tagsapsapol? Si kakadi insan? Wan. Apay, umay kayo dito'y syudan? Wen ko ma. Padasen man. Bareng di tati ayan ti swerte ama ko na. Ay, sure insan. Ala, umay kayo Ipareserve ko nga rodya may sa arum para kada kayo. Kasaritak to, di aking balay. Anya ti kunam, kasinsin mo ti agnaed no bilang barok. Ay, ninanamat. Barok ko na namanen. Basang ko na ayo, Ah. Alahwanan basang. Wenana, kasinsin ko mismo ni Regina. Di ka madanagan, tanasingpet da. Saan akasla dagiti naglabas a borders yo, nga itarayan dati abang da. Nasaya at no kasta barok. Ay este basang ko Hoy! na kuma. Kat kaano da nga rod nga umay. Ay, nagsarita kami itay. Kat nakunana, nga umay da into next week. Sige nga rod, i-reserve kon di may sa arum para kadakwada. Ay, agyamanak nana. Ne, agdaldalos ka mo dito may sa asiled bakling. Apay, umakar ka ditoy? Ay, saan? Dalusak laang tapagyanan da insan ko. Kasta ka di? Iso ti agbalin akaaruba tayo. Ay, wana. Ngam siguradom lang nga nasaya ti ugali na. Amamatan, diyak kaya ti tao anaalas ti ugali na. Ay na, nasing pati insan ko anya. Nasaysayat mo ti ugali na angam itisika? Anya?
Ay, joke lang. Si Kaki Dimet. Ay, panawan akong dito ay. Adar aramidak. Diyak kaya timasinga. Ha? Anya? Kasinsin ni bakla ti agyan dito abay tayo arum. Wan ka no, isumot ti kunana kanya. Katwa na. Basta laki di nasingpet da. Barang tano saan? Siyak mismo ti mang patakyas kadakwada dito. Katwa na. Alangan kit di mat nga itulok mo nga isuda ti agari-ari dito eh. Saan tapay mo't ket di may bagaday talakay? Ngamin, saan tapay mo't anakit kita ida? Kaano da kano nga umay? Italawas kanukat, kuna ni bakla itay. Kasta ka di. Ala, para makita. Ay, nainsan! Nagbayag mata saan ta nagkita niya. Iso akailiw kayo Ay na, kasta akmat kan ka, insan. Saan lang asyak ti mailiw kan ka? No di kat amin kami akakasinsin mo ije probinsya. Ha? Wen ngamin, manipod imay ka dito syudad, maikawa kami. Gaputaawanan ti nakatagtagari ije ayan tayo. Dayta talaga ti kailiw yo kanyak. Ti ugalik. Sana siya. Si kakit dimat. Siyempre, si ka mismo Kasta Ala, agi na kayon. Nagluto iti pagsasangwan tayo. Ken dito kay pala maturog. Bigat ka ito amang isimpa iti usaryo di tabangir. O sige, agyaman ak unay, insan. Ay, naimbaglakit din. Tanapanunot yu ti umay manan dito syudad. Bayaw Elmer. Wan bayaw. Ipag. Ay, awan sa talaga ti swerte me no maipapan iti panagardin. Kanayon kami amabangkrap. Katwan ibirok ti pagkwartaan. Bayaw. Wan, isuan nagsaritaan mi ken ni bakat. Apadasan mi manmat dito'y syudad. Barang adda mayat apagkwartaan. Ay, adu ditoy. Gagat lang ti puunan ditoy. Bayaw. Wan ipag. Husto ka iti daytang imbagam. Si kagayam ti bagbaga ni bakla kasinsin na. Anya nga minan taynagan mo? Rihina, manang. Kasta, magdamot tinagan ko. Nabayag kami nga gababang ditoy. Talo atawon min ditoy abalay. Kasta ka di, manang Magda? Ay, nabayag kayo nga ruden Wan, ditoy nga min tayan ti trabaho nila kay ko. No kasta, anak mo dagiti duang ubing? Wen manang. Kasta. Sige, ituloy mo nga no ti aramidam. Tapno saan ka masinga? Ituloy tanto lang ang tagistorya no malpas mo ti aramidam. Sana bale, taagabay tamo ti boarding house ta. O sige, manang Magda. Manang Magda, anya ngay mo ti trabahom idi? Kwa. Pharmacist. Kasta ka di? Wen, iso na lang tadyak mo't makatrabaho ita. Ngamin, awan mo ti sabali amayon kadagiti anak mi. Ay, kasta ka talaga, manang. Uray siyak, idi babasit dagiti anak mi. Talaga sa anak ang makatrabaho. Wan gayam. Sa dino nga iti pagtrabahuam ditoy, no bilang laang. Ijay mo't lang ang pagtrabahuan ni bakla akasinsin ko. Anya? Kayat mo asawan? Agugas ka mo't iti carrots? Ay, manang Magda. Anusak ijay. Sana bale, ta medyo dakkel mo't titangdan iti agmalam. Ay na, iti kinaado ti mabalin a pagtrabahuam dito'y syudad. Ijay payla ang pagugasan iti carrots ti pagtrabahuam. Anya ngay nga rod, manang. Anos lang at talaga ti kasapulan. Sa bagay. Ay, sapay la ko mga rod tamaanusam ijay. Kumusta ti pa nagtrabahong ijay anda Uncle James? Nasaya at mat bakat. Anya ngay ti ubraan nyo ita? Madama ti panag-tiles mi. Isu asim makit ti sikat ko. Angam di balay. Mairwamak to. Italaang daytoy.
Nabayag mo't ngamin asa anak ang nagtrabaho iti construction. When matkit di Imbag ko tasan pa'y anak kabirok ni Uncle James iti kadwada. naimbag na rod ta nakasambot ka. Manungay ti sweldoyo iti may nga aldaw. 800 bagat. Da kami iti makamu iti kanan mi. Ayos lang. Kasta ka di. Ala, anusam ijay. Taanusak met ti mapan agugas iti carrots. Inaldaw sa maturumrumor di asawa ni Regina. Pagtrabahuan na aya. Asidagla ka no ti pagububraan na. Construction sa kano? Kasta ka di. Kat mano kano ti tangdan na iti may sangal daw. Ay, diyak mo Diyak mo't sinaludsod no mano. Damagam tuman kay ni Regina. No mano ti tangdan nila kay na. Nukit kita kami di asawa na. Kasla naglastog ti langan. Di dalaki di aglasto-lastog Kunamlan na nga to ti sad na. Gayam, construction worker lang. Bakit? Apay nga tadya asawa ni Manang Magda. Apay jay asawa na. Manun adaras ang nagrana kami ije kalsada. Pampansinak mat. Madlaw ko ama ditikita na kanyak. Ay, nagmaditi panangkit kita na kanyak. Kasta ka di. Bye-bye amlatan Tinapatag. Awan dakes nga aramidan tayo kadakwada. Ay, uray siyak. At damot madmadlaw ko kanimanang Magda. Sa anak ngagtagtaga rin. Ay, una, bakit? Tanarigat ti makiap-apa iti kaaruba. Ay na, ibagbagaking kainsan, Di ko na makisarsarita iti dayjay a Magda. Nagalas ti ugali na dayjay. Ado ti borders dito'y adida kaya ti ugali na. Chismos ang amin. Uray tao adi na pa'y unay am-am mo. Chismisen na. Anya? Wan! Iso adi ka unay makisarsarita kan kuana. Saan mo't kit di, insan? Jakto pa'y mapmapandita boarding house da. Isung ati ka na yun nga umay dito No makita na asimang putakon, umay matan ang makiistorya. Ay na, kasta ti ugali na insan. Iso ti trabaho na. Ti kanayon nga agbirbirok iti ka-istoryana. Salbagit di gasto ya biyaga. Salbaga talaga! Ay na, nabartag ka manan rito. Hmm. Anya ka mutan. Awan pa'y rabii nagawid ka saan ka nakainom. Ano ako man uminom makaginggat kay kayat ko, Ano ako man tibibiyang mo? Anya? Siguro, naabak ka manan iti sugal anya. Iso akasta ka. Nalaeng! Wen, naaba ka kiti sugal. Iso anapudot ti ulok. Iso asika. Di gagsasaw iti jak magustuhan. Mawatam! Unay kamutan rito. Awan lang arudan ti iso amin di ti unag ti balay. Maalam pa lang ti aginom-inom akasta. Kung nakadikan agsa... Anay ko! Sao ka nga minasaw? Kwartak ti isugsugal ko. Kanyin inom ko. Agreklamo ka no kwartam ti isugsugal ko. Kasano ko magkakwarta ka? Katawan mo trabahom? Anya? Iso adi ka agreklamo no kanayon nakngagsugal kan uminom. No sardengam day tadakas nga ramid mo. Sardengak met ti panagsugsugal kan panagbarbartek ko. Ay, na yan. Rabiin, ngam agsinsinong ba't paylaang dagiti agasawa di tabangir. Wen nga ron. Di agpakaturok. Anyamot tanday ta alalaki. Tungpaan na motan ti asawa na. Wen nga ron Kaasimot ni Manang Magda. Ang mga nuadamat ti makagapo. Isu akas jay ti inaramid na iti asawa na. Ngam saan ko mamot akas jay.
No adda parikot da. Pagsaritaan da ko maanain bag. Di na ko matungpaan. Kaasim ti asawa a babae. No kasta ti pampamayan ti lalaki. Sa bagay matkid di No di da pala sumardeng aging gaitun madamdama. Mapan ko bagaan ida. Ay, saan lang ada tayo ti madisturbo. Amin a borders dito a building. Anyat orasan. Awang pa'y turog ko. Sapay masapa ak amapan agugas iti carrots inton bigat. Oh, bigat nga magsangsangit ka. Rito, pangaasim ko ma. Husto mo tunday ta panagsugsugal mo. Awan bimak ng iti sugal. Iti ka ano man, awan ti bimak ng alalakero. Anya, Mom siguro, Jack, amo ti ilimlimad mo niya. Nabasak amin dagiti chatyo iti sigud alalagim. Agasan, impagarup ko matlakit din no awanan ti komunikasyon nyo. Ngam nagbiddo gayam. Rito. Iso adinak mapabasol no apay kastuya kita. Ngamin, dagiti sakit tinakam ko ken ka. Iti panagsugsugal kan panagin inum ko ti pangipapapasak. Oh, apay, di ka kadima pa nagtrabaho ita. Saan? Panagbabayad man iti abang, ngam di ka mapanagtrabaho. No kayat mo, sikanti mapanagtrabaho. Kasanong dagiti ubing. Itugot mo! Anya, Di nakpakibiyangan iti trabaho ka. Makapaawan ganas nagtrabaho. Gapo iti day tangaramid mo. Impagarup ko no nagbalbaliw kan. Ngam saan matgayam. ha? Panagbabayad man ti abang, ngam di ka mapanagtrabaho. No kayat mo, sikanti mapanagtrabaho. Kasanong dagiti ubing. Di itugot mo. Anya, Di nakpakibiyangan iti trabaho ka. Makapaawan ngamin iti ganas ti agtrabaho. Gapo iti aramid mo. Impagarup ko na nagbalbaliw kan. Ngam saan matgayam. Rito. Iti nagaramid ka iti may kaniwas. 5 lang abulan ti buridak nga anak ta. Ngam pinanawam gapo iti lalakim. Kat inaklon kalata iti panagsublim. Impagpagapok ka dagiti ubing. Ngam ita. Anya manen dagiti nabasak iti messenger mo. Kwa, Nagawan na babayin mo. No di nak marespeto nga asawa. Irespeto na kuma kas ama dagiti anak mo. Oh, apa yan? Ay, kasla kanayon mo ti panagap-apa yung agasawa. huwan nga rod. Inaldaw kami matan nga agapa. Kanayon ngamin anabartag tunggal agawid. Anya? Kan may sa, kanayon anapudot ti ulo na. Ngamin, kanayon ang maabak iti sugal. Anya? Ay, unay mo ti asawa. Imbis nga igatang na iti kanin na, wano si daan dagiti ubing yo, ti matmat gadan na, isugal na pay laeng. Daitang arod ti parikot ko ita. Awan na pulos mayawat na kanyak akwarta. Uray amo na nga awan ti iso amin di ti balay. Palagi pam ati asawan. No anya man, ti diyo na kinaawatan ng agasawa. Panunutan nyo dagiti anak yo. Ganun. Anya? Kasta tinaibagan ni Manang Margakan ka, insan? Wen, pulos ka no, nga awan mayawat nila kay na ken kuana akwarta. Ay, una yan. Awan samatan ti aldaw, adida agapang. Di dala mabain. Isu dala ti mangmang nagtunggal rabi, anak uli magti amin. Wen garod. Apay, saan kayo ang nagsarsarita iti dayjay amagda? Ay, amumatan kanyak, insan. Masapsapa ak amapan agugas iti carrots. Nakaturog da pay laeng dukas di arumwarak. Kat inton sumangpetak iti malam, aginanaak laeng, agasikaso ak meten iti kusina mi. Iso nga awan panawan ko ang makisarita kan kuana. Sa bagay matkit di Angam okay lang ti kasta. Ngamin, amumata ni Magda no iso ti umay maki Marites.
Di na amo ti agawid. Si kakit dimot insan. Ay na, pudno ti ibagbagak. Uray alas 8 ti rabii. No saan pa'y analpas ti istorya na, ay nako! Saan nga agawid? Mariribukan ako na talaga, friend. Kanayon lahat na nakastoy. Ano santi kas jay a tao? Di mo pa lang amin isina. Ha? Imbagam kanyak nga ayatan nyo pa laang titunggal may sa ni Kevin. Saan ka di? Wen, pudno day ta. Ay ayatak pa laang ni Kevin naging gaita. Kan oray ni Kevin. Ay ayatan nakmutlat ta. Oh, day taman gayam. Wen adami nandito Pilipinas ti asawa ni Kevin. Iso ti lapod iti ayan-ayat mi. Anya? Ay na, adari medyo na day tamag da. Panawa mo ni Rito. Da kayon gini Kevin ti agdan na. Umadayo kayo no iso. Tapno laang mapanawam ti awanan bain nga asawam. Apay at tinong panak matlatan rito. Amin na nagsaritaan nyo itay kini Ivy. Nangag ko. At daak lang iti asidag tiri daw. Anya? Talagang awan pagbaliwa man niya. Impagarup ko no nagbalbaliw kan. Gaputa nagsubli ka kada kami nga aga-ama. Ngem saan mo't gayam. Iti anya pa'y lang aga po ang nagsubli ka. No aging ga ita, kat dayjay pa'y lang at Kevin ti ay ayatem. Kwa? Bagim lang ti pampanunutem, Marga. Panunutem kuma dagiti anak ta. Napatpatid nga amang dagiti ubing, ngem dayjay a Kevin. Pasensya kan. Ngam oray anya ti aramidag apan ang lipat kan kwa na. Jack maaramid. Gaputa aging gaita. Ay atakpay lang ni Kevin. Oh, ada kagaya man. Ay, wen manang. Kasangsagpat ko laang. Naggapuak ang nagugas iti carrots. Kasta ka di. Wen manang. Iso akita mo. Nakarugrugit pa lang ti ima. Kwa, ada ka di bagasyo ading. Awan ngamin maisaang ko itapang rabyan mi. Ha? Awan bagas nga isaang mo, manang Magda? Awan nga rod. Mga no da bagasyo. Bumulod ako mapailaang. Sukatakto no adagatangan nila kay ko. O sige manang, mabit lang tayalaan ka. Ay na, agyaman na ka. Imbaglakit din taadda ka. Ay, saan pa ngamin anangan dagiti anak ko? Kan, awan pa ngamin nila kay ko. Anya? Awan bagas damanang Magda? Ay, awan ka no. Iso nga may bimulod. Kuna na asukatan nanto, ang oray saanan. Ay, kaasi damat. Nang runa dagiti ubing. Uwin nga rod Awan ka no nga mitiyaw awat nila kay na akwarta kan kuana. Anya? Ay, amangan no awan pa'y kit di ti si Danda. Adun samot dyan lutom at si Daan. Patigwam kit di idan. Uwin nga agpaisoan niya. Sige, mabit laang. Tapadigwak idan. Manang Magda, dangan kayo ka din. Adto iti si Donyo, oh. Ha? Ado nga mitiin lutok. Di mo't lag sina dagiti anak ko iti ginataan nga ba? Di da kayat. Ay na, agyaman ak unay ading ha. Kinapudno na. Nanganan dagiti anak ko nga uray awan si Dada. Anya? Ngam, riingak manan ida, tamangan damanan. Sigurado ang magustuhan da day tainyag mo asidaan. Sige, Manang Magda. Mangan kayo nga rudan. No kayat yung agsida itinatang, umay kay lata mangala. Ado tinatang anaalak iti pagtrab-trabaho ha. Nasaya at tanadanon ka dito'y boarding house yo, Magda. Wala na. Sa anak mo't ngamin arumrumwar. Imayak, tagsingirak ko maiti abang. May katluitan abulan asaan kayo ang nagbaybayad. Agraman ti bilyo iti kuryente kan danom.
Pasensya kayo kuman, nana. Awan pa'y ngamin intad nila kay ko apagbayad ko. Saan pa'y ngamin asimangpet? Kasta ka di eh. Kasanon ti abang yo. Mala, ibagam ken nila kay mo inton sumangpet, tagsubliak manen inton bigat, ha? Sige, nana. Agyaman ak unay. Nasaya ata si Mangpet kan rito. Apay kumano at daron, ha? Imay ngamin ni Nana Rosa itay. Agsingsingir iti abang. Talo abulanan asaan tayo nakabayad. Ay, ket dumawat ka kini Kevin. Anya? Di ko naman papanawan datayon dito eh. Awang bibiyang ko. At damat balay ti nakapagawidan mi kadagiti ubing no kas pangarigan. Anya? Awan mo tintad ni Rito apagbayad ko, nana. Ay nasaan amabalin ti kasta, Magda? Itaan ang rugi manen ti panag-ieskwela. Adu tagsapol iti boarding house. Iso ano kasta ka na yun? I-clear yu laengan ti talo abulan asaan yu pa'y anabayadan. Tauray pumanaw kayon. Ha? Saan kumamot akastaan, nana? Ay napasensya kan, Magda. Di kay madanagan, nana. Agdiskitarak iti pagbayad ko iti abang mi. Basta di na kami papanawan. Ala, no kasta ti ko nam. Namnamaag nga rod dayta, Magda. Pangalaak ngay ko maiti ipautang ko kun ka, friend. Amumot nga awan trabaho kita. Awan nga minon ti amo kapagutangak, friend. No jak agbayad iti abang mi. Sigurado ang mapapanaw kami iti boarding house mi. No apay mo't nga minakasjay nila kay mo. Rumbang kumanga iso ti panunutan na dagita. Isukat nga rod ti ama. Day nga rod. Ngam awan mat. Mapmapanlaang iti sugal ti kwartana. Umutang kan akin ni Kevin. Siguradong ada kwartana dayjay. Ha? Much money aka na yun ni Kevin. Iso nga amok nga ada maipautang na kan ka. Wano, itad na paikit din ah. Anya? Umutang ka ko na, Magda? Wan ko ma. Di ka madanagan. Bayadak mo't lang iti mabiit. No adan to itad nila kay ko pagbayad ko iti abang mi. Ibayad kuntun kan ka. Ay, pasensya kan, awan ti may pautang ko kan ka. Kabaybayad ko matla iti abang. Kaya nagpauitak iti kwarta kaninanang ko. Ada na bati ang pang allowance ko laeng? Kasta ka di? Sino nga tan ti pagutangak? Ay, kasaritam anila kay mo? Ibagam kan kwa nga obligasyon na abayadan ti abang yo. Namin anon nga imbagak. Ngam pasig mo't abaribar ti sungbat na. Ay na, no kastamot laeng. Mangsapul ka langan iti panggedam. Total, dadakil mo ti anak yo. Saan mo't a baby? Anas ka nga awiram, di ba? Narigat ano ang namnama ka lang iti yawat ni Rito? Kasanungay no awanan at talaga ti itinaken ka. Di nakakaasikan, Magda? Ha? Umutang ka iti kwarta ko na manang Magda? Uwan ko maading ko. No ada kwartam. Ay, kwa manang. Nagbayad akmat ngamin iti abang mi iti kalman. Ang kasaritak ni Elmer into madamdama. Noan niya ti kunana iti kwartana. Sige man nga rod. Pangaasim Awan na talaga ti amukon apagutangan. Ada kwarta nga igam ko. Ngam tangdan nila kay ko. Masapul nga ipakaamok pa'y kan kuana. Ay uwan Narigat mo't no basta ipautang mo latan. Ay, sapay la ko matakayat na. Madanaganak ngaminan. Nag-text manan ni Nana Rosa itay. Di ka madanagan. Yeg ko adagos diti boarding house yo. Apaman na makasaritak ti asawa. Madanagan ka nung amin. Gaputan ako na ni Nana Rosa, apapanawon na ida. No di da bayadan je talubulan nga abang da. Kasta? Ay,
Kaasimat dagiti ubing no bilang laeng. Narigat ti agakar-akar iti boarding house. Nang runa no adda dagiti ubing. Ay, when Kat, kasano? Ipautang ko kadi pala ang ti kwartam kadakwada? Ha? Eh, sana bali. Bayadan ng tumatlaan. Kaasi damad. Manungay ti ipautang mo. Jay umdas a pagbayad da iti abang da O sige, ipautang mo pa'y laeng. Bakit? Kaasi damat. Basta bayadan danto. O sige nga, Rod. Aday ta manang Magda. Day ti utangam a kwarta. Ay na, agyaman ako na ading ko. Kamaudyanan na. Adamot la pagbayad kun iti abang mi. Awan anyaman na manang. Sana bali. Saan mi pa'y matakasapulan ti kwarta ita? Naimbaglakit din, tada kayo iti asawam. No dinak napautangan, jak amon at talaga. Ala, ingka agbayadan iti abang yu. Iti kasta, awanan pagparikutam, manang Magda. Awan anyaman na, manang Magda. Sana bali, tasaan mi pa'y matakasapulan ti kwarta ita. Ay na, naimbaglakit din, tada kayo. No dinak napautangan, jak amon at talaga. Ala, ingka nga rodan agbayad, manang. Iti kasta, awanan ti pagparikutam. Ay, mapaanak ka talagan. Naskan ang mabayada kun ti abang mi. Amangan ngamin no paypayso ni Nana Rosa ti kunana kanyak. Apapanawan na kamin no jak pay la makabayan. Mariribukan akon at talaga ading ko. Apay anak ko nam ti kasta, manang Magda. Kanayon ngamin ti panagapami kani rito. Mababain ako di ti boarding house tayo. Ngamin, ti panagap-apa mimot latan ti mangmangagyo tunggal rabi. Iso ajak mapabasol ti bagi. No apay anamin pinsan anapukaw ti panagayat ko iti asawak. Manang Magda, inauna ka ngam iti siyak. Ngam di mo kumatagidaksan to ibagakan ka, ha? Ha? Anya dayta? Imbagam kanyak idi. Nga aging ga ita, kat adalata komunikasyon yu iti sigod a karelasyon mo. Saan ka di? Anya nga tanusardangam nga minan. Ipamay samlatan ti oras kan atensyon mo iti pamilyam. Anya? Ngamin, maobserbar ko. Iso siguro nga agsugsugal kan kanayon ang mabartak nila kay mo, gapoy ti araramidam. Ha? Anya ti ammom. No sardangamon ti panakichat mo iti sigod a karelasyon mo, amangan no agbalbaliw mo ti asawam. Ay ayatak namin ni Kevin. Ay, saan apudno a panagayat dayta, manang Magda. Panunot mo la dayta. Gapot takas tangarod ti sitwasyon yu iti asawam. Manang, panunutam ko ma dagiti anak mo. Ngamin, isuda ti ad-adda a nakakaasi iti kasta nga aramidam. Nay, apayan. Nagmayat mo din di pa nagkatkatawam, friend. Ay, makailikak ngamin at talaga. Kat, iba gamat Tapno agkatawa ta adwa. Tapno saan laeng asika ti agkatkatawa. Ay na, jayman kaarubak. Makapailik at talaga. Ibaga na ket din, alipatak ka nun ni Kevin. Anya? Amok, iso nga ibagbaga na dayjay. Gaputa umapal kanya. Ha? Siyak ngamin, uray at dandwa nga anak ko, adala ta gusto kanya. Kas ka ni Kevin. Angam ni Regina ngay. Naganaklaang iti dua, kas lalolan tilangana. Anya? Ay na. Apal na laang dayjay kan ka. Apay kumalipatam ni Kevin. Kat napudnumot dayjay kan ka. Saan akas iti asawam? Akas la panunot ti baklat no agpanunot. Wen nga rod Ay, kunaklakit din no nasaya ti ugali day Regina. Mangdadaal mo't gayam ti awanan bain.
Di saan kayo nga roda ni agsarsarita kin ni Regina akaarubam? Saan na? Diyak kasarsarita. Oray pa'y agrana kami di banyo. Wano di lababo. Kat, kasanon nga iti kwarta nga inutang mo kan kuana? Bayadak tulat ta, ah? Saan kumot na yung baga alipata kon? Utang ko nga rod. Wan amangan no ibuybuy na no di mo bayadan. Ay, padasan na, ah? Saan nga agar aramid day di babae iti banag ajak magustuhan? Ha? Papanawak ida. Anya? Jack amo. No apay akalat mo tan nagbaliw ni manang Magda kanyak. Ay na, di mo ikaskaso. Sino kumangay da di Magda? Saan mo mat nga ipatay no di nakakasarsarita? Mariribukan ak namin amang pampanunot. No anya tinaaramid ko asaan anasayaat kan kuana. Ay na, saan aday tati pagparikutam? Saan ko magkit di apagparparikutan, insan? Pampanunutak laan. Ala, baybay ang tagin da damagaktuman kan kuana no umay to dito ayan ko. Sige man, insan. Damagam, no anya ti madi nga inaramid ko. Tapno amok ti baliwag. Imposible adin na mo no anya timadi na ibagana kanya. Anya ngamin aya. Ibagam atap no amok. Iti kasta baga akti kasinsin ko. Imbagana ket din alipata ko ni Kevin. Amok nga umapala ang kanya. Gaputa uray adan asawa kan anak ko. Adala taag gusto kanya. Sana kaskan kuana. Ganun? Ibagam man iti kasinsin mo ha. Nakarugrugit ti ima na. Di pa'y makadalos iti kukuna. Oray kumamot o gugugas lang iti carrots kat amo na kumamot nga urnusan ti bagina. Ay, apayan ngay Magda? Apay ngay nga agraman mo ti trabaho na kat iraman mo? Wan siya sa anak nagtrabaho. Ang kaasi na. Mangmangan kami latta iti mamitlo iti maysa nga addaw. Sana kaskan kwa na masapul pa'y amapan aggugas iti carrots. Tapno agkakwarta laang. Hoy, Marga Amang ano nalipatam nga adda utang mo iti kasinsin ko. Hoy bakla, saan ko analipatan anya? Di ka madanagan. Bayadak to no da kwarta. Uray times 2. Anya? Ay, anya kamatan, Magda. Kalpasan ti amin atulong ti kasinsin ko kan ka? Kasta ti ibagam? Imbes apanang isakit kan kaday dyan nga ibagana. Ngem ibagam kit din nga apal? Hay! Pakawanam apo? Iti kaano man, saan akasken ka ti kasinsin ko? Kalpasan ti amin na naitulong ko kan kuana. Kastagayam ti ibagbagana, insan. Ay na, umapal ka kanulaan kan kuana. Isu akas jay ti imbagam insan. Una yan. Anya kumati apalak kan kuana no bilang laang. Ti kaadda ti lalaki na, kasta ka di. Ay, anya mo tinaklas ti panagpampanunot dahi di ababae. Ay, wun nga ron. Jakman amu dahi di Magda. Nagturad meten, anang ibaga nga apalam ka no. Isu akas jay ti nakunam. Bye-bye ang talatan, insan. Anya ngay nga rod. Awan maaramidan ta, no kasta ti pan nakaawat na itimbaga. Sa bagay, awan mo ti mapukaw ka data, no di na ta kasarsarita. Anya? Kastat imbaga ni manang magdakan ka? Bakat? Wan lakay, iso adin akon kasarsarita. Kan madlaw ko agimura kanyak. Anya? Nasaya at matikunak ti imbagak kan kuana. Panangisakit ko kan kuana. Ngam, jak amo at tinagidakas nagayam. Ay, anya matan ti kasta akaruba. Win nga rod jak mat isid-sidir dagiti na itultulong ko kan kuana. Ngam, panunutan na ko mamat. Tunggal maawanan, siyak ti pagutangan na. Pagbuludan na iti anyala ditan. Bagas, asukar, sabon, wenno kape. Dito'y amin ti papanan na. Ang kasjemot ti ibagbagana. Ay, bayamon bakat.
Anya nga rod nga ay, nukas jay ti katatao na. Awan maaramidan ta. Tinaskan nga aramidan ta, agtrabaho takit di. Di mo ikan ka no, no anyaman ti ibagbagana. Unay kan rito. Talagang awanan tinamnamang agbalbaliw ka. Abay, sika. Nagbalbaliw ka din. Ha? Sungbatam ti saludsud ko. Nagbalbaliw ka din. Sinardangam ka din ti lalakim. Bueno. Day tangiwat mo. Mangagmatan ti amin nakaruba. Abay, mabain ka iti aramid mo, ah. Abay, di ka sumungbat. Rito, awanan ti komunikasyon mi iti dadya Kevin. Mamati ka kumamot iti bagbagak. Sana ka maagmagda. Sana nga ubing tapno mamatiak iti inuulbod. Ala, panawan nak dito. Diyak kayat nga da kasarsaritak. Nang runa nukaskan ka anapaklan nga ulbod. No kastoy matlaang akanayon. Nasaysaya at langan no agsinatan rito. Sina kunam? Apay, agdan na kayo ka din kini Kevin. Iso kasta ti bagbagama? Anya? No sina ti kunam mo, di sina. Apay kit dinasan? Sakpay lang ti karkaritam? No kasta ti kunam. Sige, pumanaw kami kadagitan nagpa. Agawid kami ni Jay probinsya. Iti kasta, maramid mo amin na kayat mo. Amukmat ka, da kasta ti kayat mo. Ha! Amam Magda, no adaman asawa, ken inangawan serbina. Sikadayta. Ngamin, napat patagkan ka ti pagragsakam ngam ti pamilyam. Rito. Pakawanan na ko maiti na ilawan ko nga imbaga idirabi. Gapula ang iti pungtot ko dayjay. Ngam na amiris ko abidot ko. Pakawanan na ko ma. Ita mampay amay bagam kanyak ti kasta. Ita mampay nga kiddaw ka iti pamakawan. Kayat ko ang maurnos ti amin kadata. Ikarik, putda kon ti komunikasyon mi kan ni Kevin. Anya? Di ka pilitan ang mamati iti bagbagak. Ngam sapay la ko ma. Tamaki tamto ti panagbalbaliw ko. Agundi di lang dagitang agasawa. Amok isu akundi singpet dayjay amagda iti asawa na ngamin wala siyang kakampi. Ha? Anyat kayat mo asawan, insan. When taawanan ti kasarsarita na dito'y ayan tayo, no di ti asawa na laeng. Awanan ti pagutangan na no kasjay amaawanan. Iso ano choice. Tapno ikanila kay na iti kwarta, agpamarang ang nagbalbaliw. Anya? Ay na, amok ti ugali day a babae. Manipod ulo aging ga iti saka na. Agraman pa ingron na Anya? What? Unay kan, insan. Ay na, pudo ti ibagbagak insan. Promise. Makadlawak bakit? Saan mo tan nga agap-apa damanang Magda, kan ti asawa na? Wan nga rod. Angam, nasayaat mo't taawanan ti disturbo iti panaturog. Sa bagay ay gayam. Nagbayad ka din iti utang na? Ay, saan pa'y nga rod? Inayon ko kumaday jay iti urnong ta. Angam, di pa'y mo't nagbaybayad. Anya? Ay, singiram bakit? Saan mabalin akas jay latan? Manong aldaw atangdan ko dayjay. Sige. Ay, adamot kit din insan ko. Isot ibaon ko amang singir kan kwa na no bilang laeng. Diyak ngamin kaya takasarita ni Manang Magda. Amangan no sa bali manan ti pangipapanan na iti panagsingir ko. Sapay managipapan. When insan, sika ko man ti makaamu amang singir kan kwa na.
Awan parikot. Padasan na tisan nga agbayad ta isagunot ko. Wala kitaan na. Di mo aramidan dayta, insan. Agpakumbaba tayo lata. No dakas ti aramidan na kada tayo. Nasaya at latat ipakita tayo kadakwada. Saan? Sana mabalin kanyak tikas jay. Jak kaya tikas jay nga aramiden na. No baribar ti sungbat na ay na tong paek. Anya? Intod bigat. Siyak ti mapan ijayan na. Siyak man ti mang singir kan kuan na. Amo na mo ti ugalik. Padasan na lang asumong bat. Amaplang tilapayag ko tamakitan. Talagang ay sagunot ko. Anda. Pagaramidan tay lata itinasaya at ida. Madi ti agibalas. Saan? Saan nga agbalin kanyak ti kasta? Jak kaya ti kas nga aramiden na? Ay nanubari ti sumbat na. Tungpaak. Anya? Intod bigat. Siyak mismo ti mapan iti ayan na. Tas siyak ti mang singir kan kuana. Amo naman ti ugalik. Padasan na sumungbat iti makaplang iti lapayag ko. Talagang isagunot ko. Ay, makaammo ka, insan. Sapay la ko mga rod, tamasingir mo ni Manang Magda. When insan, siyak ti makaamo. Anya? Imbaon na ka tapno umay naksingiren? Kasta ka di? Oh! Apay kasta ka? Apay asikapay ti makapungtot? Kat sika mo ti nakautang? Wen, siyak tinakautang. Nga makauray kayo kumamot Imbagak iti imutangak abayadak no dakwartak. Awan ti imbagak nga aldaw wenno inkarik abulan apa nagbayad ko. Maawatam, sika bakla. Awan na kaitibain. Sika lang aro din tinakautang, sika pa lang tinalastog. No ti amom kat ka ba alam amin at tao, nagbidot ka. Tinungpanak kit din. Oh, anya ti kayat mong aramidak, iwas-iwas kan tupay. Di ka madanagan. Bayadak to dayjay. Uray dublyak tupay. Di ka man nagsao-sao iti kasta? Awan tupay maigatang mo iti sidaan, 2 times kung kunam ki din, danga. Hoy, tapno amom anya, uray awan trabaho. Ada kwartak. Ngamin, yaw awatan ako ni Rito iti kwarta. Nalawag. O, dinasayaat no kasta. Saan akas iti kasinsin mo? Amasapol pa'y amapan agugas iti karots tapno agkakwarta. Agawid, nakarugrug iti ima na. Anya? Anya? Kasta di naramid dayjay abaklaken ka? When friend, basta tinungpanak laptan ti awanan bain. Marana akla dayjay. Isumot itong pak. Talaga balsak na di bakla. Ngamsan pa nga ita. Masigurado. Matungpak tumot laang dayjay akas iti inaramid na kanya. Ay rumbang laang. Tapno din ako naan. Akabailan na amin at at tao. Ti awanan bain? Oray agkadwada pa'y kanirehina. Jak kabutang ida. Pag timugak to pa'y idadwa. Anya? Kasta ti imbaga ni Manang Magda? Ay, when insan, ay na. Makadadali ti beauty. Ay, sabali at talaga itan ti panawan. No asino tinakautang, isupay tinalastog. Ay na, pudo na ita insan. Nakunamon. Angam, sige. Uray dinan bayadan ti utang na. Ay, adakon kwa na dayta. Tinapatag, tinulungak idi agkasapulan. Ay, dahi tati may sadya kayat kan ka insan. Nakasingsingpet ka. Ay na, no ita apanawan, nasken apalaban ka, no payat-payatan da ka. Husto ka, insan. Ngam no siyak, jak kayat ti makiap-apa. So, bay aklatan, Ay saan? Singiraklat ta? bay amon, insan. Agtrabaho takit di. Sigurado adakdakkel ti sukat dayjay. Ken more blessings ako nada. Ay, unay matendag itang agasawa. Nagalas matan ti ugali da. Apay ngay akas tada matan. Kalpasan anak utang da. Kastan ti aramiden da.
Wen nga rod. Angam, bye-bye antan. Ad-adun to siguro ti sukat dayjay. Ngam, di ka madanagan. Numara na ak ti manang Magda. Ipalagip ko kan kuana ti utang da. Barang agbayad, no siya ka mismo ti mangsingir kan kuana. Tasayang dayjay a kwarta, bakit? Nagbambanugak dayjay a kwarta. Dayta kumamat ti panunutan na. Wen, siya kun ti makaammo. Manang Magda, naimbag nga oras mo. Apay, anya ti masapul mo? Damagagla ko ma. No kaano abayadam ti utang mo kada kami. Ha? Ay, pasensya kan ha? Ngam, awan pa ikwartak ita. Apay, awan ka din titangdan mo anapan nagugas iti carrots, iso nga agsingsingir kan? Ha? Apay akas tamat ti panagsasaom, manang. Sa anak ngagsao iti kastoy kan no nasaya at kakanyak? Gapula ang iti apal mo kanyak, iso at dinadael na? Ibagam ket din alipatat ni Kevin? Ha, dagiti gagayam ko, pulos adida ibaga kanyak ti kasta. Si kala ang tinakaibaga iti kasta, iso nga ammo, akasta unay ti apal mo kanyak. Anyat kayat mo asawan. Ay, talaga adi ka makaaw-awatan niya. Palibhasa, agugugas ka laang iti carrots, iso adi ka makaaw-awat. Anya? Bye-bye amon lakay. Diyak kayatan asingiran. Bayadan na no bayadan na ti utang da. Saan no saan? Diyak kayat nga dakap-apak. Iso abay-bay ang talatan. Tulong talatan kadakwada dayjay. Sa bagay matkit di Diyak leim pagarup akas jay gayam ti ugali na. Din ammo ti agbayin. Ngam sana bale. At least, ammo kon ti panagugali na. Dagiti tattao ang nagmayat ko mga ikan iti pagnakmanda. Bye-bye amon. Aguli magtaylatan. Narigat no sa utay asao. Amangan no ibagadamanen nga apal tayo lakadakwada. Anya? Anya kumangay ti apalan tayo kadakwada. Dayta nga rudkat. No anya launay ti adda kadakwada nga awan kada tayo. Sa bagay, ni Manang Magda, agtugtugaw nga agmalmalam. Kumpara kanyak, nga agrigri gatak amapan agugugas iti carrots, tapno addala kwartak. Dayta lang, matiam mo ka nagdumaan mi. Elmer, medyo dakil mo ti urnong ta ije bangko. Kalpasan ti mano atawan apa nakitangtang danta. Nasayahat no kasta bakat. Tapno at damot pakakitaan iti bannog ta. Wen iso nga anya nga ta. Numang sapul talaangan dito syudad iti uray basit lang alote. Jay mabalin a pagsaadan ta iti uray basit lang abalay. Ha? Tapno saan tayo nga agab-abang akastoy. Tapno jay ibayad tayo kung maiti abang. Isupay amainayon iti savings tayo. Mayat day taasing-asing mo bakat. Ay katun Bayam, salud-sudat to ni Uncle James. Amangan no addam muna alote dito'y syudad. Imbag dayjay, addam muna dito'y. Sige, tapno saan tayo nga agnanayon nga agab-abang. Anya? Agsapsapol kayo iti daga-agatangan nyo, insan? Wen, insan. Dahita ti plano mi ka ni Elmer. Ay, kasta aya. Ay na, sana oil. Nakaurnong kayon. Si kakit dimot. Imposible mat nga awan pa'y urnong mo. Ay na, adamot Jakmat maibaga nga awan. Ang saan nga umdas nga igatang ko iti daga? Ay, unay kan insan.
Adan tulat ta, ah. Sa bagay. Ay na, biliba ka talaga kan kainsan. Kada kayo nga agasawa. Apay matan ako nam ti kasta. When, tanagbiit kayo ang nakaurnong. Agas manday ta. Agugugas ka iti karots. Ngam, ay na, makagatang kan iti daga. Ay, insan. Uray agugugas lang iti karots ti trabaho. Basta lakit di amok nga agtipid, makauruno nga. Ay, true. Kat, kumusta kayo nga iti kaarubam? Kat, kasdilat ta, ah. Saan kami latang agsarsarita? Numaminsan nga agrana kami, madlaw ko kayat nakakasarita. Liklik-likak. Kasta? Kat, anya nga iti trabaho na itan? Anya pa'y ngay, di agugugas lata iti karots. Awan mo ti amuna sa bali at trabaho. Numapalpalabas ko dito eh. Kunamlano baknang. Kanayon nga daimot na aginatang na. Kasdi na day friend. Kunamlan baknang. Ngam agugugas lang iti karots. Nakarugrugit ti ima na no agawid. Ultimo rupa na. Naparparsyakan iti rugit. Iso akas la agrupropa akakalkali akaro. Ay! Podno day tana ko ng friend. Kasla kakalkali a karots tilangana. Kumadani manan ti panagbabayad iti abang. Ada ka di pagbayad tayo. Ha? Sigurado nga umay manan ni Nana Rosa nga agsingir. Nakababain no saan tayo manan ngagbayad. Sa payawan kwarta kita. Abakak iti sugal. Ay, unay kamutan. Dayta ti bagbagakken ka. No amom kumamot nga umadanin ti panagbabayad. Isaganam kumamutan at ti pagbayad. At dayta ka man nakunak. No kayat mo, agtrabaho ka. Tapno saan ka asau. Agsingirak ko maiti abang, Magda. Ay nana, pasensya kayo kuman. Awan pa'y ngamin kwartami, iso adi kam pa'y makabayad. Ne, kano nga ron ti panagbayad yo? Jak agi kari iti aldaw nana. Agbayad kamin tulat tanod dan kwarta ni Rito. Sige, ngam no mabalin saan ko maamabayag. Amo yumat ajak kayat ti kasta. Ay, uwan nana, di kay madanagan. Umayak to agbayad. Una, taneda kayo laang ti saan ang nakabayad. Darihina kandagiti daduma nakabayad tan. Da kayo laang ang ti saan. Bali 2 abulan ti bayatan nyo. Ta saan kayo ang nagbayad idinapan abulan. Ay na, parikot ko manan no sa dino ti pagutangak iti pagbayad mi ti abang friend. Ha? Ang mga no da kwartam, pautangan nakpay laang ah. Pangalaak ngay ko ma, ti kwarta nga ipautang ko kan ka. Amumot asan a regular di trabaho. Kasta ka di. Apay nila kay mo. Awan kwarta na. Naabak manan a iti sugal. Iso nga awan man kwartanan. Unay mo ti asawam. Talaga adinan maikat dayjay abisyo na. Wan nga rod friend. Ay, parikot ko at talaga ti abang mi. Isula ka na yun daytan ti pagparparikotak. Gat, ingka agugasan na iti karots. Tapno adamat kwartam. Ay na, inaklaangan mang sapol iti sabali at trabahok no bilang laang. Diyak kaya ti maipada iti dayja arihina. Nakadugdugyot ti langana. Anya ngay. Ada ka din na i-recommenda ni Uncle James kan ka? Ay, awan nga rod bagat. Awan pa'y kano ti amuna ita. Kasta ka di? Padasag tuman ti agsaludsud kininanang numapanak iti balayda. Ah? Di ka madanagan, bakat. Saan nga ijay ayan da abanda ti kayat kuno bilang laeng. Agsaludsudak laeng. Sige nga rod. Talaga ajak kayat no iti asidag dati papanan tayo. Anya ti ko nambasang. Agsapsapol darihina iti dagagatangan da. Wen, nana, iti kasta, saan da kanon nga agab-abang? Kasta ka di. Yes, mother.
Isumutin ako na kanya kidi na minsan alawas. Nasayaat nga ron no kasta. Nagbiit dan anak ka urnong. Ay, wan nga rod. Ay, nagagat nagamin nga gasawa. Wen nga rod. Makita kadakwada kat inaldaw da amapan makitangdan. Saan akas kada magdakan rito? Agtrabaho laang ni rito no awanan ti makanda. Ay na, nakunayon nana. Awan kaya ang basang. Saludsudom tuman iti kasinsin mo. No kayat dalaangan aday to'y balay kanda gatigatangan da. Ha? For sale daytoy? Wen. Nagsaritaan mi ngamin iti anak ko nga da ijay abroad. Nga ila ko min da ito'y. Tainton agawid nga gapo ijay UK. Ijay kamin probinsya nga agnaed. Ay, kasta? Ay na, ibagak man iti kasinsin ko? Nasaya at matno kasta. Nagbiit daman anak ka urnong. Ay na, huwin nga rod nana. Nagagat da ngamin nga agasawa. Wen nga rod. Makita kadakwada kat inaldaw da amapan makitangdan. Saan akas kada magdakan rito? Agtrabaho lang ni rito no awanan ti makanda. Ay na, nakunayon nana. Ay wen gayam basang. Saludsudem tuman kit di iti kasinsin mo. No kayat dalaangan aday to'y balay kanda gatigatangan da. For sale daytoy? Wen, nagsaritaan mi ngamin iti anak ko nga aday di abroad. Nga ila ko min da ito'y. Tainton agawid nga gapoy di UK. Ijay kamin probinsya nga agnaed. Ay, alangan rod. Ibagak tuman ka ni kasinsin ko, ah. Wen basang, bareng kayat da agatangan da ito'y balay. Anya? For sale daytoy balay da Nana Rosa? Insan? Yes, insan. Iso ti imbaga na kanyang idikalman. Ay, kasta aya? Nagmayat kumaday to'y agatangan. Saan mat nga umdas ti ornong mi? Ay, kat kasaritam ani Nana Rosa. Tapno pagsaritaan nyo na sayaan. Kasaritak tuman ni Elmar inton malam. Ulinsan, tapno dua kayo umapahan iti ayan ni Nana Rosa. Kasta ti imbaga ni Nana Rosa iti kasinsin mo. Wen, for sale gayam daytoy balay kan lote da. Kasta ka di. Ay na. Sayang. Kurang ti urnong ta. Ay, wen nga rod. Angam padasan talata akasaritaan ni Nana Rosa. Wen man nga agpayso. Anya ti amuta nga amangan no kayat namat at 2 gives ti panagbayad ta. Wen nga rod. Ay, sapay la kumaa. Agi na naak pay biit. Mapanta iti ayan na inton madamdama. Iti do atawan a panagnaedyo dito'y balay. Napanagnagak ti kinasaya at yung agasawa. Awan makunak kada kayo. Agyaman kami, Nana. Iso ano kasta ti kunayo akurang ti urnong yu iti presyo nga imbaga. Awan parikot iti dayta. Agtalakak kada kayo. Umanugotak iti kunayo a 2 gives. Kasta ka di, Nana. Ay na. Agyaman kami unay. Agyaman kami unay, Nana. Awan anyaman na, Regina. Elmer, kalpasan ti 2 bulan, sumangpetan ti anak ko nga gapoy di UK. Urayan tayo laang ti panagawid na. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo ti may papan iti daytoy abanag. Ken apag isuntumeten apa i-clear ko amin nga abang dagiti adda balance na. Iti kasta, addan to kada kayon, no anyan to ti aramiden nyo. Wen, Nana. Tinapatag, naibagayon kanyak, ada kayo ti manggatang daytoy balay. Iso asaan kon nga i-canvas iti sabali. Jak mailadawan ti ragsak amarikrik ita, bakit? Uray siya. Kasla jakpat yan amadan tayo iti kabukbukudan a balay. Saan tayo itong agab-abang?
Un bakat. Naimbag at talaga ti Diyos. Inturong data iti nasaya at trabaho. Aging gaan nakaurnong ta. Kat ita, maaddaan tayon iti kabukbukudan a balay. Punno dayta. Naimbag unay ti Diyos. Nasken amabayadan nyo amin ti abang nyo iti 3 a bulan, Magda. Ngamin, numagatang ton da iti balay. Sabalin ton ti akin kukwa. Ha? May sabulan laengen ti urayan. Saanen ada kami ti akin kukwa dito'y balay. Kasta ka din, Nana? Kaya't yung asawan? Pumanaw kaming tumutan dito'y? Day tatijak masungbatan. Ngamin, makaamun tumatan di gumatang. Noan niya ti desisyon na. Iso anasken amabayadan amin dagiti abang anadilay. Awan pa'y ngamin kwartami. Ngam sana bale, napanagtrabaho ni Rito ita. Sigurado nga da masweldo na dayja inton Sabado, Nana. Alang nga rod, siguraduan nyo ang makabayad kayo inton Sabado. Ngamin naurnungan ti abang yo. Wan, Nana. Ay na, nasken amang sapul kan iti sabali a boarding house lakay. Tapay. Inla ko gaya man ni Nana Rosa to'y balay. Sigurado ang mapapanaw tayo dito'y kalpasan ti may sa abulan. Anya. Iso anasken ang mabayadan tayo, di 3 bulan asaan tayo ang abayadan. Nakababain mo't itigim matang iti da iti abalay no bilang laang. Kasta ka di. Sana bale. Ibayad ko lang ti masweldo kinton Sabado. Nakababayan ba't ngagpaiso? Wan tani, amangan no adda maibaga ni Nana Rosa. Anya? Kat? Pagakaran nyo ngay no bilang laang? Ay, day tarod ti parikot mo ita, friend. Sapay nagriga ti mangsapol iti boarding house ita. Nang runak at nang rugi manan ti panag-eskwela dagiti estudyante. Wan nga rod. Ngumurayan nyo friend. Ang mga no di na kay papanawan, tigimatang iti balay ni Nana Rosa. Ay na, sapay la ko mga road friend. Ngam no papanawan da kayo, di umay kayo laangan dito enme. Wan gayam, pagakaran na nga di kaarubam a washer ti carrots no bilang laang. Awan bibiyang ko iti dadya a tao. Umakar ko mga road iti adayo tapno saan kami nagkit-kita. Wan tapno natal na ti panunot mo. Awan ka apam iti aglawlaw. Ay, husto ka, friend. Husto kalaunay. Ay, win gaya, minsan, anya nga tinagsaritaan nyo ni Nana Rosa. Ay na, good news, insan. Umanugot ni Nana Rosa iti imbagami ka ni Elmer at 2 gives ti panagbayad mi. Ay, nagbayaten! Man-mano, tikasken kwa na atao. Wan nga rod, insan. Ay na, blessing para kada tayo. Kat mo asawan, napaunaan nyo nga roden da ito'y balay da ken lote. Saan pa'y, insan? Urayin tayo kanupay di anak na sumangpet nga agapu ija UK. Tapno manggag na ti amin apagsasaritaan tayo. Ay, kasta ka di? Ay na, nagasat kayo at talaga, insan. Da tayo, kunam insan. Numagatang minto day ti abalay. Saan kanton nga agabang? Librenton ti panagnaed mo ditoy, insan. Kat, nakasapulin da Regina iti baro a boarding house da? Jak amo jak mo't damdamagan. Kan jak kasarsarita, tapno amok ko ma. Para makita man, no sa dino ti pagakaran da. Mapanda siguro na iti balay dalakay na. Abay, at daya balay dalakay na dito'y syudad. Adda, iso na laeng. Takay kayat dati agabang, ngam ti makipagnaed da iti balay dalakay na. Siguro, nagalas ti ugali da ita Regina, iso asaan da nga agkaalaan iti katugangan na. Anya? Iso mo ti ko na ni bakla. Iso nga mo nga ibaga. Kat, napiyang nga rod ang kadakwada. Tadagayang pagakaran da no bilang laeng. Apay nga inayapan nak. Ada ka din napatag nga ibagam? Agbayad ka din iti utang mo iti kasinsin ko? Ha?
Ay, kwa, saan? Awan pa'y pagbayad ko. Anya nga ruti bagam. Salud-sudag ko man, no adda na sa pulam a pagakaram. Kurang amay sa bulan laangan ti pawayway tayong agsapul iti pagakaran tayo. Apay, saan ka di na ibaga ni Nana Rosa ken kadayta? Anya ti ibagbagam? Saan mo matgayam nga mo? Inla ko ni Nana Rosa daytoy balayda. Aya! Ket, anya nga ruti plano mita? Ada pagakaran nyo? No, ada di umakar kayon, iti kasta, masukatan mo ti borders ditoy. Anya? Ay, no siyak, saan ang apumanaw? Ngamin, dito yaklata. Ay, dayta nga ron ti parikot mi ita ken ni Rito, friend. Ha? Aging ga ita, awan pa'y nasarakan mi apagyanan mi. Ay, manual daw laangan ti Orion. Sumangpeten di anak ni Nana Rosa. Kasta ka di? Kat, kasano daytan? Makamuditan. Barang di nakampapanawon aja gimatang iti daytoy abalay. Wana, bareng agpaabang matlaang. Di jay kayo latta? Ay, sapay la ko mga ruta kasta, friend. Ay na, nakita kitay. Simbang peten ti anak ni Nana Rosa ang naggapoy dya UK. Kasta ka di, bagat? Wan, iso nga urayan talaangan nga umay nataayaban ni Nana Rosa. Sigurado nga umay dayjay. No saan nga ita? Intun bigat. Ay katuna, uray saan tanto nga agtrabaho intun bigat. Urayin ta nga umay ni Nana Rosa. Tapno pagsasaritaan tayo, ti maipapan iti daytoy abalay. Wen sa anak pa'y laamapan agugas iti karots. Aginanaak man mat. Ay katuna, aginana ka mat. Amok an abambannog ka. Agasam ngay, inaldaw amapan ka agugas iti karots. Isumutan ati inanam. Tauray siya, jak pa'y lamapan ijay site. Wan, padaanan ta ni Nana Rosa. Oh, itaman pa'y nga da ka ditoy, Regina. Apay, di ka kadinapan nagugas iti karots? Wano, awanan ti karots a maugasan. Ha? Itaman pa'y akong diwalis ka ditoy. Ay na, agpapada tayo ang mapapanaw ditoy. Iso adikan aginwawalis dito'y balay da Nana Rosa. Apay ka di nga ultimo panagwalis ko. Kat dakas ti panangipapan mo, manang Magda. Di ka mat-an-anwan Bigbigat, ngam kastamat tanti ibagbagam. Mas dawak lang amin. Taitala ang akong diwalis ka ditoy. Gaputaan mo, masimang peten ti anak ni Nana Rosa? Ti amom siguro. Agin wawalis ka, tapno makita da ka, kat saan da ka apapanawon, anya. Anya? Ang amala, ituloy mo ti agwalis. Barang makita da ka nga agpaiso, kat maasyandakan ka. Naimpagmantada kayo, Regina. Elmer, itaman pa'y asaan kayo anapan nagtrabaho? Wenana, saan kamin anapan? Kinapudno na, padpadaanan mi nga umay ka. Kasta ka di. Wenana, Ala, tangay adan ti anak ko. Umay kayo ijay babainton madamdama, ha? sige nana. Tapag sasaritaan tayo ti may papan iti daytoy balay. Umay metla ang di kabsat ko nga adda di tabangir. Kanti kasinsin ko, urayin tayo labi ida. Sige nana, umay kami, iti Tangay addan ti anak ko. Umay kayo ijay babainton madamdama, ha? Wenana, Tapag sasaritaan tayon ti may papanday ti balay. Umay metla di kabsat ko nga adda di tabangir. Kanti kasinsin ko, urayin tayo labi ida. sige nana, umay kamin to iti asawak. O sige, inak nga ruta na. Urayin kayo ijay basement. No kasta nga rod, kaano nga itadyo ti balansyo, Regina, Elmer. Sabado ngamin ita, Nana. Isu asaan ama kawidron ni Regina. Isu nga intun lonis ton. Mala, no kasta ti kunayo.
Aywan gayam, anya ti plano yun no bilang laeng. Ituloy yu ka di ti agpaabang. Ha? Ah, Wala na. Abay kit din asaan. Agpaabang kayo lata. Sayang mat. Aywan gayam, ammo ka din damagda nga agasawa. Ada kayo ti bagbagak amanggatang iti daytoy balay. Saan, nana? Saan da nga ammo? Saan mi ngamin nga imbagbaga? Malaksid lang iti kasinsin ko. Kasta ka di. Ay nakasta ti kayat ko nga ugali, Regina. Naulimak. Saan aparamag? Agyaman kami, nana. Awan ngamin ti magunod mi, no bilang taagparparamag kami, nana. Kamo dyanan na, addan bukod tayo abalay. Saan tayon nga agabang? ay na, wen nga rod bagat. Saan tayon nga agabang? No dikat, datayon ti agsingir iti abang dagiti borders. Kasladyak pa'y lapat dyan. Agug-ugasak laang iti karots. Kan construction laang ti trabahom. Ngam addan balay tayo. Uy-uyawan dakdag iti daddo maatao. Gaputa ka na yun da ka makita ang nagrugit ti imak. Tunggal lumabasak di tababalay da. Ang amita, addan balay tayo diti syudad. Addan balay tayo. Gapu iti rugit iti imak. Ay na, bakat. Awan imposible iti tao nga amuna ti agimpad. Wen ay, manulangan nga aldaw. Pumanawan da na Rosa. Kat datayon ti maisublat ijay basement a paggigyangan da. Wen nga rod bakat. Ay wen gayam. Kasanon damanang magda. Papanawon ta ka di ida? Ay, nagalas mo ti ugali da. Kan addamot ten karbengan ta amang papanaw kadakwada. Kwa, Adu ti tattaong agsapsapol iti pagnaadan da. Wenno pagabangan da. Sigurado nga adda ti nasisingpat nga agabang. wen ang bayan talat ta idan. Kaasi damot no bilang laang. Ay, nagrigat ti agakar iti boarding house. Nang runa no adu ti gamit. Sa bagay matkit di Ala, uray di ta idan papanawan. Ay na! Congrats, insan! Bayaw! Da kayo na talaga ti akin kuko iti daytoy abalay. Agyaman na, kinsan. Ayon gayam, kasanong nga damagda? Ay na, papanawo mo nida. Makaamudan no sa dino ti pagakaranda. Ha? Ay, saan, insan? Uray saan dan apumanaw? Ha? Kaasi damot. Ay na, dayta ka man ako nakon. Sumrumanan ti ka nasingpet mo, adyak magustuhan. Ganun nagalas ti ugali da. Kanayon da kang uyawan. Iso nga itatabalay mo da ito'y adda karba nga mamang papanaw kadakwada. Siya! Kuna, makaslamanok. Tagnakam da. Ay, Diyos ko. Insan, nasaysaya at mutlaang tinapakumbaba. Gapu ti tao ang napakumbaba, naas-asidag ti grasya kadakwada. Ha? Dakas ti agibales, insan. Barang no babaan iti panangasik kadakwada, kat makaamiris dan. Mapanunot da, dagiti nagbiddotan da. Ay na, dagijay pa etat tao insan. Diyak lapat yan, ang makaamiris da. Na ito lang dan, tiki na maditi ugali da. Oh, apay ngay may ka dito, si ka Magda. Kwa, salud-sudak la kuma, no anya ti desisyon ti gimatang iti daytoy abalay, bakla. Talaga di mo pa'y amuan niya. Saan pa'y, si kakit dimot? Agsalud-sudak ayakan ka no amukon. Ala, mapan ka ija ayan da Regina, ni insan ko. Ija, ti pagdamagam. Ngamin, isuda ti akin amu iti amin. Ha?
Anya ko mati connection da Regina, kat pada tayo mutla ang idang agab-abang. Ay, dahil nga minti madiken ka, kat. Ta judgmental ka unay, Magda. Anya? Ala, mapan ka, iti ayanda. Tap numasong batan amin asaludsod mo. Imayak, tako na ni bakla. Ada kayo kano ti makaam mo, no anya ti desisyon ni Nana Rosa, maipanggap da ito'y abalay. Amok ngamin anapan kayo manan nakiosyoso, idi nagsasarita da. Iso nga amuyo. Uwan. Napan kami, Manang Magda. Amok napan kayo manan nagpakpakaasi, adi da kay papanawan. Ngamin, awan ti pagakaran nyo. Ha? Sige, ibaga mo, no anya ti amom, tarumwara kun dito eh. Nagbangsit. Ay, ala. Ano sampay lang arud ti dumngag. Kat uray aputem day taagong mo, Manang Magda. Anya? Iso anapan kami nakiusyoso idi naminsan nga aldaw iti ayanda na Rosa. Ngamin, da kami nga agasawa ti gimatang iti daytoy abalay danana Rosa. Sumrun sa manon ti kinaagbibisin mo, Regina. Manang Magda. Talaga nagalas gayam ti ugali man niya. Ibagbaga lang arudin ni Regina ti pudno. Kastapay lang ti panagsungsungbat mo. Ha? Bakit? Papanawom kit di idan. Talaga ang nagalas ti ugali da. Kinapudno na, talaga akayat ti asawak apapanawon kayo. Gapu itinagalas nga ugaliyo. Ha? Gapu tamasyanak kada kayo, Manang Magda. Imbagaken kwa na asaanen. Gapu taamok anarigat ti agakar iti boarding house. Anya? Ulitak nga ibaga manang. Da kamin ti akin kukwa iti daytoy abalay. Isu nga awan maaramidan nyo, no ibagak apumanaw kayo. Amom, Manang Magda, aglablabos kamutan. Di mo mutan panunutan, no makapasair wenno saan itirik na ti panagsasaom. Pasensya ka ko man, Regina. Mababainak itan kada kayong agasawa. Ado dagiti saan anasayat nga inararamid mo kada kami. Ti pananguy-uyaw mo kanyak. Ngam pinalabas ko dagita. Gaputa jak kayat nga adda ka apa na. Ngamita, jak palabsenan, no di ka pa'y laagbaliw, Manang Magda. Ay nalakay, pudnumot gayam ada Regina ken Elmer tinanggatang iti dayto abalay. Kasta ka di. Nangalaan da ko mga itidakkel agatad no bilang laeng. Kat ti panag-construction nila kay na Kanti panakiugas na iti carrots. Kanti may sapay ang nagtaudan ti kwartada. Nagmember da kano iti may sa akalatakan ako dito syudad. Kandakkel ti share capital da. Iso ang nakalunda iti dakkel. Ison atin na yun da apin ang bayad iti dayto abalay. Anya? Kasla imposible mo't day tabakat. Ay na, di ka din sumanaula kay. Agpakumbabata itan. Ngamin, isuudan nga agasawa ti akin kukwa iti dayto pagigyanan tayo abalay. Kahit anya ti kuna ni Regina. Papanawan na tayo dito'y, wenno? Dayta ti jak amu Barang maayayok kat dinan patuluyan ti panggap na apanang papanaw kada tayo. Anya ti planong mitainsan? Ay na, pagtalawom ngamin idan, taisupay asakit ti ulo. Total, naglalastog ng hagsasao. Di mangsapod dalangan iti sabali a boarding house. Dayta nga ro ti pampanunutak, insan. Nga masyanak kadagiti ang nakda. Saan mo't akaraman dagiti ubing iti pungtot ko kadakwada nga agasawa. Ay, sabagay metkit di. Uray saan dan apumanaw, insan. Makaamiris dan tumatla siguro. Apay nga itay kapay lang dita suli.
Nakaululi makamit. Pampanunutak lang amin dagiti inararamid ko kan ni Regina. Ha? Awan na pulos tinasaya at nga inaramid ko kan kuana. Pasig a pamadakas. Ay, makunkonsensya akong lakay. Ay, Anya nga tanong mapanak iti ayanda. Inakagi daw iti pamakawan. Kas lang amin kananak ti konsensya. Naamiris ko dagiti dakas nga inararamid ko. ay kat mapan ka. Awan mo't dakas na. Nasayat ay taan na panunot mo. Uray siya. Kaya't kumatiakid daw iti pamakawan kini Elmer. Aklunek. Kanayon ko apakitaan iti saan anasayat. Tunggal agrana kami. Anya? Ala, duata amapan bakit? Duata amapan makisarita kadakwada. Pakawanan da kami kuma, Elmer. Regina. Amo kasaan nga umdas ti sao. Apakawanan na kami kuman. Ikarimi nga aramidan mi ti amin. Makita yung kan mapanagnakan nyo laang asipupuso ti panagbalbaliw mi. Nasaya at mat no nakapanunot kayo. Wan Regina. Sana gaputa. Di mi kaya't apapanawon da kami. Iso nga umay kami agkidkid daw iti pamakawan kada kayo. No di kat si pupuso ang nakaamiris kami iti amin a kinadakas mi. Manang Magda, Ada kada kayo. No ibagayo a pumanaw kami. Di pumanaw kami. kasi ti kanayon ko nga ibaga iti kasinsin ko. Saan kayo apapanawon, Manang Magda? Dito'y kayo lata. Agyan kayo dito'y agingga iti kay kayatyo. Iti kasta, adamat maitulong mi kada kayo. Imbagla apakalaglagipan nyo kada kami. Ay. Agyaman kami unay, Regina. Talaga anasayahat kayo. Anya? Seryoso ka kadi iti ibagbagam, friend? Wen friend, pudno ti bagbagak. Da Regina. Isuda nga agasawan ti akin kuka iti balay apagababangan mi. Anya? Kat, naimbag man ta di na kay papanawan. Kinapudno na. Pagbababawyak nga ro dagiti inararamid ko kadakwada. Ha? Naamiris ko asyak ti ayan ti bidot. Kat makunkonsensya akon. Sa bagay, kasta talaga. Makaadal tayo iti pagbiddutan tayo. Saan ka di? Sa bagay matkiti ah. Husto ka, friend. Kat, kasanon tilinangan nyo ita? Pagyamyamanak nga rod. Gaputan na saya at dalatang agasawa kada kami. Uray madlaw mi nga adalatamot gurada kada kami. Maawatan mi ah. Da kami nga rod tinagbiddo. Katuan ah. Anya ngay nga rod, friend. Ay, panagbabayad man gaya man iti tuition dagiti ubing. Uwan nga rod lakay. Saan da maka-examine no saan da nga agbayad? Itan sapay ti panagbabayad iti abang, saan ka di? Uwan gayam. Ita nga aldaw ti panagbabayad tayo iti abang. Alam da ito ita 2,000. Ikagbayad. Nakababain ka da Regina. Ha? Alamon, siya kung ti makamo iti pagtuition dagiti ubing. Umutang ak lang iti kumpare. Sige, no day tati ko nam. Inak nga rod agbayad dun. Ta nakababain nga agpaiso kada Regina. Ammo kakasapulan nyo ti kwarta, Manang Magda. Ngamin, panagbabayad iti tuition fee iti pagadalan. Ha? Saan kayo matkat nga apuraan nga agbayad iti abang yo? No awan pay laeng, di ilista tayo pay laeng. Ha? Oh, apay akas tatila nga, Manang Magda. Kasla makasangsangit ka. Uwan nga rod Regina. Sobrang amin ti kinaanos yu kada kami. Diyak amo no kasano kami ang makasubad iti kinasingpot yu. Manang Magda, Nagsingpot ka unay Regina. Awan ti makunak. Katagyaman ak unay kada kayo. Sapay la kumata mapakawanda kami iti amin adakas nga inararamid mi.
Ala, di yun pampanunutan dayjay, manang. Napalabas yan dayjay. Lipatan tayon. Tikit di masakbayan, ti panunutan tayo ita.